Mag-iribahan na naman po kita mga tugang sa saro na naman na edisyon kan sa tuyang programa. Sa liwat ako po si Vic Nerva, padagos na nag-aalok sa indo na pararumon asin pahiwason ang pagpapadangat sa tataramon. Sa masunod na nagkapirang minuto, madya magbikol kita. Bago po ang gabos, ang samong pakikidumamay asin pamibi sa mga kahimanwata na nadanyaran kan Bagyong Usman. Urog na ang samong pamibi sa mga buhay na nagkawarara. Kung buot po nindong magpaabot ning tabang, urog na nin tubig, pagkakan asin iba pang gamit, pwede po ang sa indong mga donations ipaagi sa Caritas Cáceres through the Parish of St. Jude Thaddeus sa Concepcion Grande, Naga City. Pwede po sindang apudan sa 054-881-1676 o mag-text o mag-apod sa 0946-592-4709. Kaipuhan pa pong marhayan anuman na tabang. Kaining huring duang episodes kan sa tuyang programa, tinukartaan mga tema na katakod kan pagsagumna nin mga Ingles na tataramon sa satuyang sadiring Bicol. Inot an kun papaano babaybayon ang mga tataramon na Ingles na nagsagumna o nag-assimilate na sa Bicol, kasunod taman na tinukar an kun anong mangyayari sa mga Ingles na tanog-patanog o vowel sounds araw kan A, I, E, O, U sa oras na ini isurat sa Bicol. Asintanganing linawan sa tuya ang mga prosesong ini, ginamit ang susugan ang librong Guide to Bicol Orthography. Sa pagpadagos takan serye, dapit sa English words and sounds assimilated o nagsagum na sa Bicol, tukaron taman ang mga consonants o mga katanog na Ingles, kung anong mangyayari sa mga letra asin tanog na ini, kung sinda babaybayo na sa paaging Bicolnon. Gamit ang guide, tukaruntaan inot na apat na patanog o consonants na F, G, J asin an S. Sa liwat, patanid gan sa tuyang programa na ang Bicol bilang sarong tataramon, dinamiko asin natural na nagpapabarabago sa paglihis nin panahon, asin sa atubang nin manlain-lain na factors. Ang mga katanog na sa tuyang tutukaron ngunyan, ito sa nang susog sa mga pag-adal mayo sa Bicol, asin mayo man sa daan, o suanoy na alpabeto kan rehiyon. Inutong taan Ingles na letrang F. Ano ang mangyayari kung inibabaybayon sa Bicol? Halimbawa, ang mga words na factual, fiction, faction o faculty. Ang hulit kan guide, simple sana. Ang F, ibabaybay na P, siring kan minasunod. Paano man ang G na arog sa gym, gymnastics o gymnasium? Hulit ang gamit akan letrang G, G sana ang tanog, siring kan gira, ganso o gurot. Susog sa satuyang guide, ang Ingles na gamit kan katanog na G, kung saan sinasambit ini na tanog na G o G, babaybayon na gamit ang mga letrang D asin Y. Kung kaya ang gin, magiging din. Ang gymnastics, magiging gymnastics o gymnastiko. Ang gymnasium, magiging gymnasium. Ang generics, magiging generics. Siring man kaiyan ang mangyayari sa Ingles na letrang J. Ang J sa tataramon na jeep, jacket, journal, jackpot, jealousy o janitor, babaybayon na D, Y man. Ang mangyayari, siring kaini. Ang huring tanog-katanog o consonant sound na tutukaron tangunyan iyo ang tanog kan S, partikular na kung inisinusundanin katanog man, apwera sa H arog kan show, asin W arog kan sweeper. Halimbawa, ang mga terminong sports, standby, slim, slender o stamp. Ano ang mangyayari sa mga tataramo na ini? Mala mga tugang tasaring kunada, sagum-saguma na ang tataramo na step in, nahali sa English na step in. Asin sa parte man kan Bicol na Bisakol o Visayas Bicol ang tinataram, sagum-saguma naman ang tataramo na ismagol, hali sa English na smuggle. Ang step in, asin ismagol, sasaro sana ang kahulugan, na iyoan, tsinelas.
Iyan ang mga tanog-patanog o consonant sounds na F, G, J asin S. Asin kun anong mangyayari sa inda kung babaybayo na sinda gamit ang ortografiyang Bicol. Sa masunod na edisyon kan magbikol kita mga tugang, hilingon taman ang mga consonants na C, V, X asin Z. Sa konteksto kan mga Ingles na tataramon na na-assimilate na o nagsagom na sa arual daw tang pagtaram asin paggamit kan Bicol. Kung igwa po kamong mga hapot, suhestyon o anuman na buot nindong ipaabot sa mo, mag-email sana sa magbicol-kita@gmail.com. Maghirilingan kita liwat next week. Sa liwat ako po si Vic Nierva, daing untok na nag-aalok sa Indogabos na magbicol kita.